Coj nej mus saib ntawm no yog hoo maum na, qhov no yog txoj kev tawm kiag ntawm hoo maum los yom. Kev nyias ntawm fais des no. Ces txoj no yog txoj mus nram tsev, qhov no ces ntawm hoo maum, toj nab hoo maum kiag, hoo maum qub yom. Hoo maum qub mus tsis nyob tsis xwb. Ces txoj kev los mus nram peb tsev ces yog qhov no na. Txoj kev no ntawm no yog hoo hias xab phej. Ces taug txoj kev ncaj no xwb, tsis muaj qhov lem li os, lem kiag ces los mus tom tsev na. Coj nej mus saib os seb puas leej twg nyiam no, yog tias nyiam no los leej twg ho xav tias los nyob hauv nroog thiab nim no kom nws ho xab duaj thiab na yom. Txhua yam nws xab duaj tag nrho li os. Qhov no ces nws nyob kiag hauv plawv nroog na, nyob kiag hauv plawv nroog lawm. Tab sis mas nws ze rau chaw xa khoom mus txawv teb chaws, chaw xa khoom mus qhov chaw yeej ze tag nrho yom. Taj laj taj les ces yooj yim tag nrho na, xab duaj tag nrho na. Qhov no ces txog na, ces kiag tsheb no ces los kiag tom tsev. Lub rooj vag sab pem no. Qhov no kiag lub nyuam es rooj vag qhov no pem yom. Ntawm tus me nyuam tub mus qhib no na. Ces kiag qhov no yom, ze ze xwb, ze kev loj xwb na. Qhov no yog hoob nab na, ces qhov no yog qhov av pauj yom. Qhov no nws qab tsis taug. Ces qhov no yog tshuav, yog tias qhov no yog hoob nab yom, muaj dej sov tib si, dej txias dej sov si, hoob nab xab duaj tag nrho li os. Tej tsev no ces tsis hais txog li na, tsuas tias muaj qhov dej ub no fais fab no qhov tag no yom. Qhov dej los yeej siv theem niaj theem xyoo tsis nqhuab na yom, tsis txom nyem dej na. Av ces qhov no yog qhov av uas seem rau tsheb nyob tej ntawd na yom. Qhov no yog av pauj. Ces muaj ob peb leeg tsev me no, cov tsev nej tsis xav tsis hais li, tsuas tias qhov av xwb ntawd yom, muaj av xwb. Tej tsev no ces yog nej yuav los ho xav tias yuav no kuj tsis nej, nej tsis yuav los peb kuj muab rhuav kom tag kom txhob ua khib nyiab nej yom. Tsev tej no ces yog rhuav tsoo tag nrho. Yog tias nej xav tias tseg rau nej no los kuj tseg rau nej, nej xav tias yog tsis yuav tsev no ces cov tsev no tsis au no ces peb kuj tsis ntawd nej thiab. Yuav av xwb ces peb kuj muab av rau xwb. Qhov av no yog, cov no, qhov no yog qhov kis pem lub qaum tsev no, qhov no yog qhov peb tu qaib yom. Tu qaib ces tshem qaib tag ces muab tsoov rooj qaib, rooj qaib, rooj qaib no rhuav tag lawm ces no tshuav tuaj tuaj nroj no xwb, kawg nkaus puag pem qhov no, puag pem no peb yeej koj laj kab ub no zoo zoo li no yom. Ceg no ces yog ceg ntev ntev os, ces qhov no mas